Mau nggak mau rumahnya kudu rapi sebelum pernikahan dimulai. Itu dibangun semua. Waduh. Pakai bata. Waduh. Bongkar rumah. Bongkar semua. Dibangun rumah. Soalnya gini bos, katanya, kalau nanti hajatan, kalau rumah begini, iya, masa Allah. Dia kan masa. Ya, masa bos katanya pulang rumahnya kayak gini. Iya. Nanti kalau belum lagi kalau kita mau hajatan rumahnya begini, kira-kira apa calon mantunya, calon suaminya si Ati nggak malu didatengin rumahnya kayak begini. Iya. Mau nggak mau rumahnya kudu rapi sebelum pernikahan dimulai. Wah, kata dia, nah, siapin buat kamar saya juga. Udah kamar seru nyiapin buat dia. Nanti bakal dia, lah dia bayangin dia, lah gua yang punya ini udah. Iya. Bangun. Wow. Lah ini nanti ya siapa? Sekarang ya siapa? Bapaknya. Kata bapaknya. Soalnya saya berani ngomong begini juga kapan? Emang nggak kemana-mana. Iya. Rumah mah kapan? Iya. Ya, lah rumah mau ayang-ayangan kemana? Iya. Ya, dia bilang rumah mah nanti katanya kapan nggak bakal kemana-mana. Bener lah. Iya. Masa, lah emang rumah mau kemana? Nah, dia pikir bakal nggak kemana-mana, bakalnya ke gua nih. Gua kali ya. Tebakan dia nih. Lah dia mah nenek-nenek sama aki-aki kan udah pada tua. Lah tinggal gua nih masih pada muda ini. Iya, masih muda juga. Iya, kata dia nih. Iya. Kata dia, bangun ntar itu rumah dibangun. Jangan sampai nanti pada saat dia berumah tangga atau bahasanya dia hajatan. Atau hajatan malu. Iya. Karena orang dari mana juga bakal diundang. Iya. Datang lah masa rumahnya kayak begini, kayak kandang ayam. Begitu bos pisan lagi. Lah. Apa disebut-sebut diangkat-angkat sama dia. Bikin rumah. Pasang listrik. Wow. Hebat kan tuh orang? Hebat bener. Wah, ampun. Sampai begitu. Bangun, sampai jadi. Pasang listrik segala macam. Sudah. Mulai bapaknya negur. Kira-kira kapan saya bisa ini, Pak? Resmi. Entar dulu, saya tanya anaknya dulu. Oh, si bosnya nanya, iya. Kira-kira kapan saya boleh ngelamar ini? Rumah udah. Lah udah jadi semua. Iya, jadi semua. Udah TV apa segala macam gitu. Iya, kulkas. Listrik. Udah segala macam. Entar dulu gitu. Masih entar dulu. Ya, entar dulu. Gitu. Anaknya nggak datang lagi dan nah, dia udah mau dilamar. Nah. Cuman ada kudangannya. Ada kudangannya. Iya. Tahu kan kudangan? Tahu. Kayak ada permintaan gitu. Iya. Iya. Karena lagi kecilnya nih anak katanya pernah jatuh dari motor tetangga. Nanti kalau ada untung jodohnya si anak itu mau dibeliin motor. Iya. Kudangannya. Kudangannya. Iya. Bocah sepeda gua kagak punya tuh. Iya. Motor siapa? Ya di kampung itu belum ada motor. Iya. Belum ada motor. Yang penting keloyang-keloyang nggak ada motor. Iya. Tengah sawah. Motor mau kemana? Iya. Itu bocah jatuh dari motor katanya. Iya. Beli motor. Bayangin tahun 80 beli motor. Motor bebek. Beli motor. Asal dia datang ke sono bocahnya kagak ada, motor kagak ada. Dibeli itu motor, habis beli. Beliin. Tak besoknya dibeliin, beli asal dia datang sono kagak ada mulu. Iya, motornya gua kagak. Motornya kagak. Lah. Iya, kemana? Lagi belajar. Belum pulang. Oh, lagi belajar. Sampai habis isya tuh bocah kagak pulang-pulang juga. Besok gitu. Katanya, lah ini kok belum pulang? Paling dia lagi mampir ke rumah saudaranya yang di sana, sekalian ngasih tahu, ngasih tahu katanya ini motor dari bos calon suami. Oh, iya, wah, calon suami. Aturan panas, adem lagi. Iya. Ya, dia datang, iya, orang kagak ada. Iya. Iya kan? Kagak pernah ada lagi. Nggak ada orangnya. Lah gitu. Iya. Lah aturan kok ibunya jengkel dia nungguin dari sebelumnya maghrib sampai habis isya kagak balik-balik. Nggak keluar-keluar. Iya. Deh gue beli motor malah jadi bikin hilang gitu. Bahasanya apa tuh aki-aki? Lagi nyobain motor ke rumah temennya, rumah saudaranya, Iya, nunjukin. sambil ngasih tahu kalau ini motor dari calon Suami. suaminya. Atau panas, redup lagi. Hilang lagi. Ayo, gitu. Entah lama. Begitu mau diiniin, mau minta udah siap dilamar, Lamar. Udah siap dilamar. Kalau gitu besok udah boleh siap-siap. Saya bawa bawaan dulu ke dia. Ih, silakan aja kalau mau bawa-bawa, kata bapaknya. Nanti urusannya nyusul. Iya. Wow, bener. Pakai mobil bak, lemari, bangku, tempat tidur, tiba. Lengkap dah tuh. Wah, lama-lama. Wah, jadi dah cuma Jadi, nikah. jadi nikah dah. Pokoknya nanti saya datang lagi kira-kira kapan? Terserah. Kira-kira bagaimana aturannya? Ya terserah atur aja. Kata si Bapaknya. anunya. Kan dulu udah ada, semuanya komplit. Lo tempat tidur, bangku segala macam udah penuh sama isinya tuh mobil, rumah. Iya. Begitu tak agak lama, begitu muncul-muncul, datang lagi, dia kan udah siap mau ngelamar. Iya. Kira-kira minta hari kapan? Jawabannya kan terserah. Ini bocahnya lagi di mana? Kagak ada. Iya. Gitu. Nyusul tuh. Emak bapaknya katanya nggak ada, nyusulin bocah. Katanya kan lagi lagi ngundang-ngundang, gitu. Mengasih kabar kalau dia itu mau dilamar. Pergi. Kosong kan tuh rumah, tinggal sendirian, dia lagi anguk, anguk, Oh, pada anguk. pergi. Iya, Kabur. nyusul. Lama, lama, makin sore kagak pulang-pulang. Nggak pulang-pulang. Tetangganya datang, Pak Bos, iya. Kalau itu bapak Anu kemana ya? Perginya Anu, yang rumahnya mana? Kan dia lagi ke rumah itu calon besannya, gitu. Calon besan siapa? Calon bapak itu. Calon besannya berarti dari pihak gua. Iya. Kan gitu. Kata dia deh. Iya. Iya. Calon besannya kan dia. Iya. Gitu. Berarti Lah, ini gua bagaimana sih? Lah kan gua di sini adanya. Gitu. Calon besannya. Lah emang calon besan mah saya. Saya calon suami. Deh, atau bukan. Lah, do. Kata anu Tetangganya. Tetangganya yang polos. Iya. Bapak yang siapa namanya? Saya si A dan gitu. Gue tak sebut jangan namanya. Iya. Udah. Bagus. Mari Bagol. Bagol. Iya. Dia mah Bang Madi. Calon lakinya Bang Ahmadi namanya. Orang situ anu. Lagi belanga, longo. Aduh, kasihan. Belanga, longo. Dia mau nangis sama siapa? Rumah kosong. Kasihan amat ya. Itu entah lama. Saya. Ini saya yang bangun ini. Iya, emang katanya bosnya. Bos yang bangun ya? Iya. Oh, katanya bosnya ya? Iya, saya bosnya. Kalau bosnya emang ini, bapak ini. Saya tahu bosnya ini. Kalau calon suami mau. Hai. Calon suami Beda. lain. Oh. Ya Allah, kasihan banget. Katanya dia nggak ngomong, nggak apa, duduk langsung pulang. Bayangin dari Kerawang sampai Ih, kasihan Jalan. Sampai situ naik motor baru nangis. Ih, kasihan. Iya. Nggak tega. Duit udah kandas. Habis-habisan. Ih, kasihan Lah, banget. habis. Habis. Kan setiap pulang pergi ke sono pakai duit. Pulang kapan nitipin buat bocah jajan? Iya, pasti. Belum aki-aki itu ngomong mulu. Sampai nikah tuh perempuan. Sampai kawin, sampai pesta. Sama si calon itunya. Itu dia nggak marah, itu mau ngamuk enggak? Stres, Neng. Ya Allah, kasihan banget. Stres, Neng. Sampai kayak begitu. Kita yang denger pada saat itu bukan buru-buru kesian sih emang. Keluarganya dia sempet jengkel dulu. Iya. Begitu dibacain nama dia, dia ceritain setapis mungkin. Akhirnya pada lemes dia pada. Lemes. Kagak tega. Awalnya jengkel sama dia. Iya. Lu apa-apaan begini-begini, lu kagak ngaca, udah aku segala macam. Belum lagi yang ngerasa kudunya gue dapet duit jatah. Lagi makan dia. Lu kagak kasih pisan gua. Iya. Bagi kayak ceretin kayak gua, kagak. Habis pisan. Entah udah habis semuanya lah, ditinggal begitu aja mentah, stres kan dia. Lah awalnya mah kita kagak tahu ceritanya kayak begitu tadi. Jengkel. Ulah lo kebangetan. Iya. Emang lu lah itu perempuan jangan sampai lu kawin sampai deket apa bagaimana, itu perempuan udah senderan juga kagak meluk. Lu sampai mati-matian amat kayak gitu. Lah bayangin kalau lah rumah doyong Pak bilik sampai jadi rumah gedongan dah. Iya. Rumah mewah yang tadinya kagak ada apa-apanya sampai penuh sama isi. Ya Allah. Penuh sama isinya. Benar. Dari mulai ya pokoknya isi rumah lah. Sampai ke kulkas. Zaman itu siapa sih, jarang banget orang yang punya kulkas kalau bukannya orang masang listrik. Sampai malah masang Bagol listrik. banget awan hasilnya ya. Jengkel. Pada saat itu kita jengkel semuanya. Kita ngobrol, ngobrol, nangis aja. Sakit gitu ya. Iya. Kalau emang gua ditolak, Bilang, ya, iya, bilang aja. Lu jangan pakai manipulasi omongan sampai si Anu diomelin, Anu itu diolah sampai kayak begitu. Diolah. Itu kan diolah. Iya, Diolah, iya. Diolah sampai supaya bagaimana? Supaya beli TV, bocah segala katanya nggak mau keluar malu, itu segala macam, nggak punya baju, segala macam. Itu kan diolah. Iya. Lah kalau memang lu kagak mau, udah aja, nggak apa kagak mau. Udah habis. Ya Allah, kasihan Ini diolah sampai begitu. Awalnya kita jengkel. Ngelihat dia jengkel. Begitu dia ceritain, lah pada bengong duduk. Nah, ya sedih. Iya. Lu sampai kayak begitu. Iya. Emang gilanya juga keliwat. Si Bagol ke kebangetan anu ini dia. Kebangetan pede kalau baca sekarang. Pede iya. Pak gua emang kagak keluar-keluar kasih bae. Tangannya kepegang. Tapi dibikin Bikin awalnya kan cuman sama-sama di panggung resep ya kan. Awalnya mah di panggung bapaknya dia. Kayak dia penyanyi nih, sebenarnya dia penyanyi. Dia nih. Lah, bocah. Iya. Asal bagus. Ih, gila. Gitu. Neng, neng, neng. Sebut apa neng? Kumaha Bapak Dimin gitu. Gitu ya. Bagol. Bagol. Gitu. Bagol. Bagol gitu. Girang. Ntar ditut. Disebut ceritanya sama dia nih. Kan teman. Iya. Lah dia ngerasa kayak bejidor, disebut. Lah itu celengnya dia. Celeng, ya nggak nahan dah. Dilalahnya beberapa bulan kemudian dia dapet gusuran. Iya. Makin jadi kan pakai kalung, cincin, Wah. emas, emas. Lalu orang gusuran. Iya. Itu perempuan dikasih duit, bapaknya digongbong. Lah. Apa yang nggak megang tangan pisan itu? Hah? Itu si Bagol. Apa nggak megang tangan perempuan pisan? Boro-boro pegang tangan, bapaknya yang dipegang tangannya tuh. Ini cerita luar biasa ini ya. Banget. Sampai akhirnya. Iya, itu Sampai Bagol. kawin. Sampai kawin pun kagak tahu. Gua mah penasaran ya pada saat itu, maaf. Sampai gua datengin. Gua setelah begitu, gua dateng, Son. Kan gua kenal. Iya, sama si wadonannya. Iya, perempuannya gua kenal, sama bapaknya gua kenal. Gua datengin, kalau nggak salah gua berdua. Lah, iya. Sama almarhum. Gua dateng. Madi. Iya. Gua dateng. Gua ngeliat. Bener nggak nih omongan dia? Lah, bener. Bener. Rumahnya di tengah sawah, lah ada gedong atuh. Oh, no, jangan-jangan. Wah. Kita datengin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pada kaget. Sampai dikenalin sama lakinya. Iya. Udah kawin. Bener. Ya emang bocahnya juga yang jadi lakinya. Ya seimbang umurnya. Iya, lah, iya. Seimbang. Pantas, Ya pantas. pantas. Lah eluh bae. Iya, Bagol we lagu. Si Bagolnya aja Ya, kagak. iyalah. Lah tanya, lah itu mah orang kesurupan juga lebih itu mah sadar. Iya. Kalau itu masih Bagol mah kagak cocok sama dia no. Lah iya. Tapi dikasih harapan sama orang tuanya deh. Cuman Iya. diolah sama Iya, bapaknya. jahat Caranya orang tuh, orang tuanya. tuanya tuh. Lah ban Bangetan manis dia. Iya. Bukan manis itu mah buset campur getir kali. Iya. Itu mah apa sampai buat sebutan sama bapaknya nih, Pak. Lu kayak si Anu gitu ya. Oh, gitu ya? Lalu, Emang namanya si Anu. Iya. Udah kagak ada kali orangnya sekarang. Iya, Ya, udah lama, tahun Itu 80-an. cerita bener Itu bahkan buat pembelajaran. Pembelajaran. Iya. Artinya boleh-boleh aja. Mau lelaki doi demen perempuan, mau perempuan demen laki-laki, itu termasuk orang normal. Normal. Iya. Kalau orang demen orang, orang normal. Ya kagak normal, orang demen kambing. Iya itu. Lah, iya kan? Gila. Lah iya. Lah kata zaman sekarang mah kapan jangan lu anggap gila. Bar. Iya. Lah kan Lah orang ada yang nikah sama kambing. Iya. Ya, Ada. ada yang kawin sama kuda. Bener. Belum lagi sama anjing, Sama patung. sama sejenis. Kalau ini banyak. Nauzubillah semuanya. Ya kan? Iya, banyak. Nah, itu kan banyak. Artinya kita modal introspeksi kalau bisa cari yang wajar dan yang waras. Waras. Ya. Dalam setiap langkah kita, ya mudah-mudahan kita ngobrol begini juga, kita ambil hikmahnya. Iya, benar. Bukan sekedar cerita sampainya ditawa. Modal introspeksi kalau gua demen orang, itu orang yang waras. Kalau gua demen bukan orang sama binatang, berarti gua kagak waras. Waras. Berarti gua mesti jadi orang waras. Nah, kewarasan itu warasnya waras yang bener-bener total. Artinya jangan sampai kena itu tadi. Silakan lu demen orang. Apapun yang lu kasih, lu dengan sukarela. Karena gue cinta sama si dia gitu. Tapi kan itu tetap pakai batas-batas normal. Iya. Ya, saya nggak usah jauh-jauh. Kayaknya gue demen perempuan si A gitu. Kalau perempuan itu mintanya banyak banget yang dipinta, terus yang dia minta juga nggak wajar, lah kita mesti ngerem. Iya, itu Nah, ini jangan-jangan Iya, ini, jangan-jangan ini perempuan ngeret. Iya, Iya, Bang benar. punya pikiran Ini kalau gitu apa? Bang gue lagi ngomel woy. Kalau lu Sialan demen gua, dia. lu nggak bakalan lu. Malah kalau perlu gengsi. Iya benar. Ada harga diri dong. Iya, malu. Apa paling kagak gua kesian. Gua nggak boleh minta ini. Kalau perlu gua tawarin aja, ditawarin aja gua masih punya ya, iya kan gitu. Jangan dimanfaatin. Kan gitu kira-kira. Biasanya orang kalau manfaatin emang bukan cinta beneran. Bukan. Demen suka deket karena ada maksud, kan kira-kira gitu ya. Nah, itu yang perlu dianuin, dijaga tuh. Iya, Ya. kesian itu. Benar. Nah, itu pada saat itu si Bagol satu kagak ngaca, lupa diri, lupa daratan, Daratan dia itu. Iya. Bagol mah. Lupa muka. Lah kan kira-kira Sampai gitu. lupa muka. Lah iya kan kudunya ngaca. Dia mah pede dengan perempuan cakep, muda, dia nyaut. Lah habis orang tanya ilok kagak boleh nyautin. Disautin. Itu tadi. Namanya cinta bertepuk Iya. sebelah tangan. Kan iya anu. Iya. Lah dia mah bukan ngetekok lagi kali ya. Dia pede karena punya uang kali. Enggak, sebelumnya juga Neng dia kan asalnya gitu kan. Jadi kalau habis main sama dia nih, ya kan, sama bapaknya kan ada biasanya kan kalau habis orang anggaplah bahasanya si pemain itu biasanya dikasih ada honornya dong. Iya, Ah, iya. kasih bayaran. Ya, Bayaran. si Bagol, Iya. dia mah nggak pulang, nggak pernah bawa pulang duit, kan kasih dia. Waduh. Jadi dia nih dia. Dari sebelum yang dulu juga. Sebelum nyampe ke rumahnya. Iya. Pokoknya sebelum pada saat dia sampai pernah datang ke sono, ya udah. Oh, udah dikasih. Udah, duit itu kan dulu. tadi. Neng sebut Neng. Neng, Neng sebut dong Neng. Jadi Iya, kan kalau iya, lagunya kan ada Bapak Anu, Bapak Anu lah disebutnya. Bapak buat Mukhtar. Iya, buat Pak Bagol. Lah, Girang dulu. lah, bucu buset kalau tuh Bang Girang mendingan segala sama dijabakin. Lah gua kenyang banget gini. Kedekeran. Ada. Iya, ngunjukin. Iya, Gue dipanggil lah, gue dipanggil. Lu denger nggak Basar? Denger. Denger emang gua budek gua. Asal disebut lagi gue dicakar. Ada girang ya. Nggak jadi kayak kucing. Lah iya. Luar biasa, luar biasa. Ya ampun. Ceritanya. Jadi si teman-teman yang lain mah sebenarnya juga tahu kalau dia gila basah, gila sendiri. Gila sendiri. Gitu. Iya. Gila sendiri. Artinya perempuan mah kan saking hormat. Kan berbuat baik begitu bukan cuma sama dia Sama yang dan lain. sama siapa aja. Karena dia nganggap bahwa itu orang tua. Iya. Senyum semua ada dia mah ya. Ya senyum. Lah cuman orang-orang senyum biasa, biasa aja. Dia diambil Lah, hati nih si Bagol nih. Dia asal si Bagol asal disenyumin celeng dia. Celeng. Kelepek-kelepek dia. Iya. Gitu. Artinya sampai kayak begitu. Bener. Intinya kita ambil tadi balik Ya. lagi buat modal hikmah yang kita butuhin kaitannya yaitu tadi balik lagi Sewajarnya. silahkan perempuan Kalau masih mau demen demen laki-laki mah. itu normal. Si perempuan suka laki-laki normal daripada dia suka dengan sejenis. Sebaliknya laki-laki juga begitu. Iya. Tapi kan semua itu pakai Ada. iya, Aturan. Pakai aturan yang benar, yang wajar, yang waras. Waras. Kan gitu kira-kira. Sesuai kemampuannya ya. Lah iya, ya perempuan juga kalau udah mintanya yang aneh-aneh, maka kapan kita juga punya, jangan mentang-mentang gila sama perempuan itu lalu pada daratan juga. Apa dipinta. Apa bae dipinta, terus apa bae sanggup. Berarti pekanya kurang. Enggak ada. Nggak ada pekanya. Ya, saking olahan itu Orang bapaknya. Itu bapaknya itu dalangnya. Iya. Luar Orang biasa. nangis, orang apa. Iya, itu parah banget. Itu berarti hikmahnya begitu tuh. Ya, iya. Introspeksi buat kita. Ya, benar. Terutama lu, Mar. Jadi, nah, Lu, soalnya kan lu masa lu masih jauh. Masa ke depannya soalnya nanti di depan lu. Enggak, lu dulu. Kalau dia kan perempuan. Siapa, jangan sampai lu demen Jangan- orang. Maksud gua nih jangan sampai nanti lu begitu naik ya sedikit ya. Iya. Kan dia udah sekarang udah main film nih. Iya. Main film udah dikenal orang, walaupun cuma pakai baju hansip doang. Ada temannya dia juga yang gitu. Siapa? Lah jadi akhirnya kesono kagak kemari kagak jadi. Karena lagi megil di tengah-tengah gitu. Udah gitu gantung lagi. Banyak berapa orang. Banyak gitu. Lu bocor, jangan dah. Ya cuma gue mah nggak tega aja, gue nggak mau sebut. Gitu. Ya temennya dia juga. Iya. Jadi Jangan dah. akhirnya tuh naik, naik kagak. Jatuh juga lagi merosot pelan-pelan gitu, enggak gitu. Ya, cuman dia gantung. Lah, punan kalau gantung gimana sih? Lah akar kagak, daun kagak, daun kering. Bah, Akarnya lah kering. Bahasa sono pugag dah. Ya, pugag. Pugag. Bawa kagak. Ya, terima kasih nih benar ceritanya luar biasa. Ini kita Iya, terusin benar. kemarin nih bagus bisa nih. Ujungnya ternyata pahit, kirain manis Iya, ujungnya. bagor nasibnya apa? Ampe, Apes. Emang ampe. pantes banget, pahit sih Bang. tapi. Oh, bukannya pahit lagi neng, itu mah Iya. sampai perih itu Ih, mah. perih banget. Ini yang perempuan sampai protes. Iya. Ya iya. Udah, Neng, tuh, Bapak Mada udah cerita banyak tuh. Ya berarti ternyata emang semuanya ada alasan kenapa Tuhan menciptakan akal selain hati supaya kita bisa menyikapi perasaan kita yang nggak Gitu. berakal ini. Iya. Itu cakep. Gitu. Ya namanya itu kan kesimpulannya itu tadi sudah dibacain Metia. Nah kita juga balik lagi. Mudah-mudahan hasil ngobrol kita juga cuma bukan cuma ngobrol yang didengerin, yang cuma sampainya di bahasa tadi. Artinya kan ada modal buat kita masing-masing introspeksi. Benar. Kalau kita punya teman, kita punya saudara, punya Ingetin. kawan, Ingetin nah, lah tuh. Ingetin lah jangan sampai lah jangan sampai ke si Bagol lah. Jangan ke si Bagol. Iya benar. Iya. Kalau mau demen ya wajar lah. Iya. Iya. Ya udah Neng, tutup aja ya. Tutup, Neng, Iya. Neng. Ya. Terima kasih Papa sebelumnya udah berbagi cerita yang sempat menghibur tapi akhirnya getir juga. Getir, pahit. Ada. Ada pesan moralnya. Iya. Ya kira-kira gitu aja. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.